Sebab tu saya suka dengan apa yang apa yang, pengacara sebut tadi soal masa depan Sabah. Masa depan Sabah kena bertukar dari segi nilai kepimpinannya. Hmm. Bukan sudah soal bagaimana parti saya boleh memerintah. Lepas parti saya memerintah, wah oh, saya ada kuasa. Saya boleh buat apa-apa saja ikut suka saya. Akhirnya rakyat masih lagi berbicara. Sejak apa, pembentukan Malaysia tahun 63 yeah. sampai sekarang perkara asas, asas pun tidak selesai. Allah. Itu yang pertama. Pergaduhan dari segi politik. Yang kedua pastilah soal integriti. Kadang-kadang saya sebut juga dalam beberapa perjumpaan. Saya pun heran juga. Bukan kita salahkan mana-mana pihak. Yeah, yeah. Tapi bila jalan yang baru ditar, yang baru diaspal, contohnya kan, tiga hari empat hari oh, bila, bila hujan tiga empat hari pun saya pelik juga. Target itu boleh berubah. <laughs> Jadi, ini bukan jalan yang dibuat daripada tanah, yeah, yeah, ini jalan yeah. yang seal, aspal, kan, yeah. kan? Makanya memang simen lah. Yeah, yeah. Saya tidak pasti di mana silapnya, dan bila dibuat apa nih, Buat jalan raya, kadang-kadang eh, tinggi rendah, tinggi rendah, saya yakin pada pandangan mata kasar kita ada sesuatu yang tidak kena, hmm. sama ada pemegang konsesi, mungkin juga pada agensi-agensi tertentu. Khususnya, yang bertanggung jawab tentang soal kualiti kemudahan yang berada di lapangan bersama dengan masyarakat. Hmm.